Bonjour tout le monde. Donc hier nous avons vu comment enclencher le cycle de nettoyage de la machine à laver le linge sèche-linge Indesit. Et là on va voir le résultat après nettoyage. Voilà, elle ressort nickel, super propre. Donc à faire régulièrement, ça évite d'encrasser le système et pour avoir une machine toujours bien propre. Je vous souhaite une bonne fin de journée. Pensez à vous abonner, pensez au petit pouce bleu et à très bientôt sur les trucs et astuces du quotidien.